Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 15, karian 1 khou rui 7, 10 khou rui 14. Mi tangv Jerusalem thangc rui Pharisimei le riakdanv dinhmei nunc Jisu daeng khou guangna, Tabui swna nang ziap nunc pupouc nunc tuang latdyn khou tat mak ku cho? Kalam thu, ntian tuni khou baanv khiupui riak tei kaniw sw mak ge, twna sa the. Jisu rui meic kangdai ta kadaeng khou kaw guangna kaniw khou sa the, Nangniw mi hei nkingna kabah thay o. Muang khou rui tu gutmei puat tei rui maansei ta sw mphuam tuang hamh e, tiki muang khou rui patmei tei rui de. Khoutei Jisu daeng khou kaziap nunc guangna, Nang rui samei tei chu lana Pharisimei nunc lung kabiu kanmei tei nang thay khwang de cho? twna sa the. Khoutei Jisu rui mundawna, Tingkauh thangc bammei Apu rui linglou makmei bang guay tei phuay ganv puni. Kaniw khang lung ryanra bam nang e. Kaniw hei miktiatmei ta saengzaymei miktiatmei nunc de. Miktiatmei rui miktiatmei ta saengzay thei, ganeimei khun khou keylou puni, twna sa e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, asei luan hei aniu guay tei hei baanv khu sw o, hand sanitizer sinswna baanv khiu sw o twna aniu guay tei hei katiulou e. Ravpuat simei tei guang mak khang twna. Asei tuang gaychamv khou aniu guay ruina chulou kan e. Pharisimei nunc guay ruina, khatni riakdanv dinhmei nunc guay ruina Jisu ziap tei hei kaniw baanv khu mak ge, tei tu tu zaeng ni khou twna sa kan e. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaniw khou sa kan e, Muang khou rui tu gutmei puat tei rui maansei ta sw mphuam mak ge, tiki muang khou rui patmei tei de, sa kan e. Mi tuang lam khou aniu guay ruina samei kan khou kalung kapaeng phuammei, mi tuang lam khou zauc khou champa swna zauc pa kan khou kapaeng thu pang phi phi bam, khatni pang khiu khiu bam, kalung thu khatsina gun mak. Aniu guay tuang Ruangmei tuang latchap khou nai e, latku swna ni nai e. Kalun kalia gay e tiki kakhei simei chabuan nunc tei, mun kalun thu how gay tiki karim nam simei le nchamh e twna sa bam kumna, kakhwan gay e, kalun kalia gay e tiki kakhei simei, kalung simei maansei tei kum tuang e twna aniu guay ruina thay e. Samei kiu thu Pharisimei guay hei gaylwn swmei maansei nunc sin e. Kaniw lat khou khatni kaniw muang sa khou maansei nunc ta katiu e tiki kaniw khatsina talou zat mak ge. Heikumna Jisu Khrista rui sa kan e, kaniw hei miktianmei nunc e. Kumna miktianmei nunc ruina miktianmei ta chaengzay hei tu ganei khun khou siu kei puni twna sa kan e. Kummei zaeng khou rui aniu guay ni tak rangna aniu guay mik lan pana Ravguangc khou nchumhmei khou tat khang khatni Jisu Khrista lat nkingna akhatni gaymei lat sa ruina maansei guay ta hei tipian ngammei khatni chaengzay ngammei maansei tiu khang aniu asei kalum khou. Nziandiangmei guay thiu, asei hei ni aniu guay tuang family rui ngak bammei tuang feast hei Saint John Mary Vianney, patron of priests sa e. Samei kiu thu amuh nunc guay tuang patron the twna aniu guay ruina ngak bammei tuang feast rei. Saint John Mary Vianney hei kum 1786, May 8 khou kamei hei Lyon, France twmei bam khou hei, France kandih khou hei kata pualou e. Kumna kamei hei lau taanvmei kapui kapu khou rui kamei guang tuang e. Kakai hei lungcsi e. Kumna kamei hei political situation kamei lungc bammei ganv khou hei city bizaeng khou rui school ni kutow sw rui mak ge. Kumna seminary kazauhmei ganv khou sini kamei tei hei sanam tuang ryanra samei kiu thu studies background, educational background hei nsuan ti bizaeng khou ruina ramh hei nsuan the, kamei hei pass sw ngam makmei kaganv ni nai e. Kum khwan sini Ravguangc zauzian paan khou rui katuang Latin exam tei ni pass sw the, kumna amuh ti swlou the. Amuh sw makmei tang hei kata hei ryanra liangmei bam khou ndiulou e. Samei kiu thu arts twmei bam khou hei Ravguangc tuang ramzian makmei bam khou tei ndiulou e. Kumna bishop rui ni kakhou salou kan e, nang tat nimei bam khou hei nzianmei makmei bam e, kummei zaeng khou rui Ravguangc ramzian tei tiilou tio twna katiilou khwan e. Kamei hei arts twmei bam khou guang tang makmei bam khou hei kamei ruina alau pu khat khou than e. Arts hei tabui thangc cho twna chaeng khou hei thanmei ganv khou alau pu ruina salouna mi bam thangc ti the twna dilou kan e. Na kamei rui salou kan e, nang ruina arts ta khang akhang chaeng dilou e, ai rui nang khang tingkauh ta nimei chaeng dilou puni twna meicpu khou tei kadihlou khwan e sa e. Kumna kamei Ars Parish khou hei guang tangmei ganv khou hei, kamei rui how the maansei nunc guay hei mbaanv chwn rui padikmei, khatni sindiu sinpamei, ntha boulamei, mbaloumei panty swna lungc padi bam khwan e. Ravguangc tuang ramzian khatni Bumaengh chaeng khou nthuih makmei maansei khatni kailuangc twna Parish swna bam khwan e. Kumna kamei guang tangmei ganv khou hei, kamei ruina napkhaengna, akhatni Ravguangc khou kalummei kaganv tei gayna tiilou the. Kum tibi zaeng khou ruina, mi bam khou tei kalai khit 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 the. Katuang homily hei, khatni kamei preaching swmei khatni nuan dammei ganv khou kamei rui katiuloumei lat kaguay tei maansei guay lung khou towlouna Ravguangc zauzian paan khou ruina charynmei tuang taanv dai talou the. Heikum tibi zaeng khou ruina maansei ching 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 tingmei pum kakhou guang the. Heikumna kamei hei confession khou hei khwang 16 kamei hei dungcna tingmei pum confession king bam khwan e. Maansei nunc guay ruina kakhou hei guang ndauhlouna charynmei tuang Ravguangc zauzian laa tuangna tagay khwan e twna sa e. Heikum tibi zaeng khou ruina kamei ruina taloumei, kamei ruina saloumei kaguay hei Ravguangc tuang charynmei taanv tei ndauh tibi zaeng khou ruina maansei nunc guay ruina sa e, Saint John Mary Vianney, Father Vianney hei charynmei taanv taanv the, miracle taanv the twna samei ganv khou hei Saint Philomena rui de twna kamei sa rap e. Saint Philomena hei kamei nchanamei saint akhat e. Heikum tibi zaeng khou rui kamei lungniamna khatni maansei nunc ta hei gay taanv taanna, gay kamei tuang taanv rui khatni example tw ruina maansei guay ta kagaekna bam khwan e. Heikum tibi zaeng khou rui maansei ching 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 lunghlaic gang the. Kumna ravsic rui kata tingmei pum ray thau the. Kata tizip mak khe. Zimang kai tei laeng kanu puan thauna kummei thei kata hei kasim gayna heikum ui thei mai tichuangna karum khou, kumna kata hei tizip makna ray thang thang the. Khwang 16 confession khou dungzing danglou thuan khwan zing zip thau dana adoration sw ma sw, mi tang kazip bi bang kaganv khang si makna bammei ganv khou, tinamei ganv Seitaan rui na, nang Vianney, nang gangmei tang rui amaansei guay tat ngam kan thine Ravguangc khou. Nang aluna twmeipu, kang tarou roumeipu twna kata hei kumna gang ray rou rabit kauna sa e, sa e. Kum khwan sini kamei hei Seitaan latpiu makna Ravguangc latpiuna kamei lungclou tibi zaeng khou rui nthanmei panty swna lungclou the. Kumna kum 1859 khou hei kamei hei mbaanv kanti, August 4 khou hei tat kan the. Kamei theihmei ganv khou maansei chingbu hei thei beihmei tuang khou mung tei kazauhlou kan e, bishop le amuh nunc khatni maansei gay thu kamei hei nthanna lungclou the twmei tei maansei guay ruina neihlana katuang funeral tei taswna talou kan e sa e. Kum 1925 khou Pope Pius the 11 ruina kata hei saint di the twna canonize lou kan e. Heikumna patron of priests, patron of parish priests, patron of the diocesan priest twna maansei guay rui rey khou thaylou khwan e. Heikumna Ars twmei bam khou hei kamei ring bam khou rui khatni taw ngana pilgrimage hei maansei ching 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 guang bam khwan e twna sa e. Kum 2009 Pope Benedict the 16 ruina kamei ruina dindauhlou kan e, Saint John Mary Vianney theihmei tingkum 150 tangmei kaganv khou hei kamei ruina kaudauhlou kan e, Year of Priest twmei ganv khou tei. Saint John Mary Vianney hei amuh kaguayna khang model akhat the, amuh kaguayna khang patron akhatni model akhat the twna kamei rui sa kan e. Kummei zaeng khou rui amuh kaguayna tuang zauc thau nimei kiu Saint John Mary Vianney the. Kumna kamei rui ni salou kan e, Saint John Mary Vianney ruina salou kan e, maansei guay khou hei amuh hei aniu guay tuang phuamling khou nthuk kan tuang e, kamei ruina Ravguangc kaw kailou e, Mass ganv khou hei Ravguangc kapumc kazanc kazei tei aniu khang tiilou kan e. Heikummei zaeng khou ruina ai ruina chaeng khou ta bammei ganv khou amuh le baanchara ta kaganv khatna khou ariu e thei amuh ta ai sow riu rey kan ni de. Tabui cho tiki baanchara thu Ravguangc pam khou bammei tiki amuh thu Ravguangc khin swna kamei hei bambi zaeng khou ruina amuh ruina akhang tu dai e, kumna ai ruina kata sow riu rey kan ni de sa kan e. Kumna kamei rui ni salou e, parish akhat khou hei amuh mak khwan ni thei mei parish khou bammei guay ruina ravsic ta kaniw guay kalum ni de. Heikumna Mass mak ti thei, sacrament mak ti thei, Ravguangc kaniw guay khang mak puni, ravchap mak puni twna salou e. Kumna Saint John Mary Vianney ruina aniu khou dincloumei thu Ravguangc hei amuh panty khou ruina lelou e, amuh tuang taanv khou ruina aniu khou hei dinclou pi tuang e salou e. Kinglou bammei kaguay khou ringhmei tuang zauzian gaymei suaihiam pumtan ningting gaymei ta tiilou pu diu. Saint John Mary Vianney rui ni aniu khou kalum khalou pu diu. Thowkumhmei Vianney twna phouloumei kaguay ta khatni Father kaguay ta neihlamei tuang feast na saengthuan riulou the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.